Saluton vex, vis cias, che mi amas vin, che vi estas idioto, sen utila cae cio alia, sed tio igas vin unica, cae che vis cias, che la situatio ne gravas, se vi sentas vin idioto, memoru min, cae vi sentos vin pli bona, char mi estas pli idiota ol vi. Punto ixodo, gis revido dancon, pro legado de sen utila uuuu.